Че да ядеш печенье, ако мигите и да... Ти е тигана, бе! Ко ти изгори цигара? Браво, браво! Удари го, бре! Јесте! Зачио, ново више. Дали го позади? Дали го позади, а? О, јево. Ново бога лак. Ovaj put poči, ovaj ga na bok. Ovo je treći put, ne znam da će mi se treći put, pa čovjek udara bez nadu. Ali zašto ti ga prvi put? Nemo si prvi put da ga tučeš, pusti za treći. Ne znam sad što prevarno, kad se nam mogu. Ovo je tamo zudarilo, ali?